it's another disgusting thing ukuthi manje umuntu uzosebenzisa inhlungu zikama ukuthi bahambe to gain clout, to gain ama-views, to gain ama-likes. Hey, sekwaba kubi kakhulu bethunani ku-social media, izinto ezilumezayo ezenziwa ngabantu kwamanye amaxesha ude ungayazi noba bazenzela ntoni ezo zinto bazenzayo, ngoba ufumanisa uba umntu akafumani nemali ngenye into. Kukhona apho mhlawumbi kuthiwa ku-YouTube ufuna ufumana i-views then ke ngoku azobhatalwa, but ke ngoku kwezinye instances ufumaniseka uba yi-platform enjengo-TikTok engabhataliyo nobhatala, and ke ngoku lo mntu asuba noba mhlawumbi ke bakhona abantu bafaka into ze-trading, mhlawumbi ufuna abantu bamfollowe then ke abalobe ke as umntu angenguye afumane imali kubo, but ezinye nje ii-accounts zenza izinto nje ezovisa abantu kabuhlungu. So uMpilo Mseleku ke uye wa-live on Instagram echaza ke uhlukumezeka kwakhe ngento ayibone ku-TikTok ngomntu ozenza uMakhumalo, ehlekisa ngentlungu kaMakhumalo. Hey guys, okay, yeah, I just want to address something quickly. Sorry, I just want to address something quickly. So can you guys, if you have the chance, please go report those accounts that are posted on my story. It's just a few of, I think, 100. I'm just trying to raise awareness because I've been having a lot of disturbing messages that have been coming through to my personal DMs, and I believe Naguma. I think the one account that really irks me the most is the first one. I posted the create mode story, which here are the accounts. The first one that I posted is the one that is using my mother's pain for their own clout or for their own gain. It's incredibly disheartening. It's disgusting, to be completely honest with you. One of them is so incredibly disgusting. They are using her pain of not being able to have children, using it so that they can gain more views and more clouds for a creators fund that we don't have in South Africa, because I would understand that maybe we get paid for it, but we don't get paid, guys. So manje, it's another disgusting. So the reason why I'm really taking a stance towards this is the fact that Givele Ngatoli account that is just frustrating to me to try and get some sort of clout. That's ufake eso sicelo ke uMpilo Mseleku uba abantu bamncede nefamily yakhe, bathi report those accounts ezizenza abazali bakhe okanye ifamily yakhe, ngoba ke ngokubaninzi abantu abazayo kubo sebegqumziwe besithi yo ndithathelwe imali ngumamakho, ngutatakho, ngubrother wakho, but ke uyachaza uba akekho umuntu othengisa nto kwabo, nguye yedwa umuntu othengisayo, naye uthengisa imoto, and umuntu uye athethe naye khona izikhona details azifakileyo kwi-social media pages zakhe. Uchazile ke uMpilo babanazo ne-numbers zaba bantu abenza lento, so bazawuzama ke noba uthatha amanyathelo yofumanisa uba bangobani noba bavulele namatyala. When it comes to TikTok ke mna ke into endiyazi okanye yandisebenzelayo, xa abantu bethatha iividiyo zam apha ku-YouTube bayozifaka ku-TikTok ongabhataliyo, mna ke bendiye ndiripote nge-copyright, ndichaza uba ividiyo ngeyam, ndiziripote zonke uba it's more than one, even if iyi-1 uTikTok ebeye azicime ezo pages. So what I will advise them, nangona ke iba ngumsebenzi funeka ubonise lo video nawe unayo kwipage yakho okanye noba ku-Instagram or Facebook apho wayiposte khona, uchaza uba lo mntu wayithatha apho le video, and then ufake ne-screenshot. After some times or a few days uTikTok uye nyani abone uba okay lo mntu nyani uyafaka, then ke ngoku ayicime lo page. Nangona ke kubo zininzi, it's not just one or two, it's a lot, but ezike zona caba nyani ziyamosha, bebenokhe bazame ukwenza loo nto leyo, report those videos, bachaza bazividiyo zabo, bafake into ye-copyright, ngeyona uTikTok akhawulezayo uye ayivale lo page. Abantu ke kudalwa beqwayiswa bethunani ukuba mabangayenzi into yofaka imali ebantwini abangayaziyo. Imagine uba uMpilo okanye uMakhumalo okanye uThembiso Mseleku ngavele acela imali kuwe ngakwazi nokwazi njani. Uchaze nenye ke ngoku uMpilo, ndaqomba hayi ke uze nenye abantu, umntu uyayivula ipage lekaMakhumalo and then athi go live
ku-TikTok njoba e-live nje adlale i-live kaMakhumalo endala. Wayethanda ke mos uMakhumalo uthi go live ngotya wayesesebenza kwi-radio koVuma FM nakoGagasi. So abantu they go and download those videos and then bazidlale ku-TikTok live. Umuntu obukele yacinga bafana ba hayi ke mos ipage kaMakhumalo nyani lena ndide ndambona e-live noba live ku-TikTok. Uyachaza ke uMpilo uba uMakhumalo akakhe abe live ku-TikTok, uba live on Instagram. So abantu bangayikholwa yonke loo nto leyo. Uzifakile ke ezi pages uMpilo pha ku-Instagram wakhe wafaka kunye nee-links eziya straight kwezo pages for uba abantu bancedise in reporting those accounts. Nam ke I did report bethunani, but I think ndizabasebenzela for ezi kanye zihlukumeza kakhulu bafake i-copyright claims for eza videos bachaze ku-TikTok ba ayizo video zayo le page. Hey hayi bakhohlakele abantu bethunani. Imagine ukwenza into enjalo, uyayazi uba umuntu usokola ufumana abantwana wena uvule ipage to mock them ngaloo nto leyo, uwenza videos ufake captions eziphambeneyo ezidibene naloo nto, uyazi uba ayikho yonke loo nto uyenzayo. Ufumana ntoni ngoba akabhatali nobhatala uTikTok? Ibingase bafumane noba uyi-1 and bamvulele ityala bathathe nee-pictures zakhe yonke into yakhe ibekwe phaa afunyaniswe uba ngubani. Benze laa nto kaDominic, uba umntu uyaphangela somewhere bamripote nomripote uba nanku lo mntu wenza into ngolu hlobo. Naba baskema abantu imali zabo ingaske kufunyanwe noba uyi-1 abanjwe nyani kubekwe nepicture yakhe abonwe ngabantu. Enkosi ke bethu ngothi nibukele le video. MamGobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Peace chomi.